te informar, kes tokman, tere! Tere! Rein Maarand on minu nimi, mul on telefoniga üks kummaline probleem. Et see on veidi naljakas, aga ta kuidagi nagu moonutab. Tähendab, edistate mobiili pealt või laua pealt? Mobiiltelefonilt. Aga praegu on nähet, edistate laua telefoni pealt. Ma ei tea, võibolla keegi on mingit nalja minuga teinud, sellepärast, et see juhtus täna hommikul ja sõbrad ütlevad, see kuidagi väga kummaline või kentsakas. Kas võib... Kuidagi olla mind suunatud kuhugi? Tähendab, öelge oma mobiili number. Mobiili number on 05 44 Ootake, 05 05 44 Öelge uuesti, ma ei sellest numbrist aru 05 0 Jah? 5 45 Ma ei kuule seda numbrit, 05 044 55 Edasi Ongi kõik Kuidas lõpp oli? 55 05 044 55 Jah Tähendab, siin on, et kui jääb üks number puudu ju. Kus see puudu jääb? 0, 5, 0, 5, 4, 4, 5, 5. Ma ei saa absoluutselt aru praegu. See telefon teeb väga väljaga, tead, ma ei saagi rääkida. Inimest ei saa must aru. Öelge see number uus, 0, 5, 0. Hallo. Edasi. Hallo? 4, 5, 5, 5. Hallo? Hallo? 050-4455 ja edasi 0 on lõpus Ei, 5 5 on lõpus Aga algusest, mis teil on 050 5445 5445 Jah, 5 Ja kellele kuulus? See on firma telefon Kuidas? Hallo